Me temblaban las manos mientras sostenía el sobre lacrado. El que contenía la demanda contra mi propia madre. ¿Cómo has podido hacerme esto? Grité en mi mente. Recordando el día en que todo se derrumbó. Cuando sus ojos fríos me condenaron por amar a quien no debía. Y ahora. Años después. En las calles empedradas de Valencia. El eco de mis pasos resonaba como un latido acelerado. Arrastrándome de vuelta al infierno que había intentado olvidar. En aquel entonces. Yo era una joven de 22 años. Llena de sueños y secretos. Valencia me envolvía con su aroma a naranjas y sal marina. Pero mi mundo interior era un torbellino. Marina apareció como un rayo en una tormenta de verano. La conocí en la universidad. En una clase de literatura donde discutíamos a Lorca y sus pasiones prohibidas. Ella, con su cabello ondulado y ojos verdes que parecían capturar la luz del Mediterráneo, se sentó a mi lado un día cualquiera. Isabel, ¿crees que el amor siempre vence al destino? Me preguntó con una sonrisa que me desarmó. No supe responder. Pero mi corazón ya lo sabía. Desde ese momento, nuestras conversaciones se convirtieron en confidencias profundas. Caminábamos por la ciudad de les arts y les sciences. Pero mis pensamientos giraban en torno a ella. ¿Por qué mi pulso se aceleraba cuando rozaba su mano accidentalmente? Me repetía que era solo amistad. Que en una familia como la mía, devota a las tradiciones católicas de Valencia, no había lugar para dudas. Mi madre, doña Carmen, era el pilar de esa rigidez, viuda devota. Siempre con su rosario en mano. Insistiendo en que yo encontrara un buen marido para honrar el legado familiar. Isabel. El amor verdadero es el que Dios bendice. Me decía. Y yo asentía. Ahogando el nudo en mi garganta. Pero con Marina. Todo era diferente. Nuestras tardes en la playa de la Malvarrosa se llenaban de risas y silencios cargados de significado. Una noche. Bajo las estrellas. Ella confesó, siento algo por ti que no puedo explicar. Isabel. Es como si el mundo se detuviera cuando estás cerca. Mi respuesta fue un beso robado. El primero. Que selló nuestro destino. En ese instante. El miedo se mezcló con la euforia. ¿Qué diría mi madre si lo supiera? Me torturaba la idea de decepcionarla. De romper el molde en el que me había encajado. No puedo ser esto. Me decía en la oscuridad de mi habitación. Pero el amor por Marina crecía como las bugambillas en los balcones valencianos. Los meses siguientes fueron un remolino de emociones. Nos veíamos a escondidas. En cafés ocultos del barrio del Carmen. Donde el flamenco resonaba como nuestro pulso acelerado. Marina me hacía sentir viva. Pero el secreto pesaba. Tenemos que ser cuidadosas. Le decía. Y ella asentía. Aunque sus ojos reflejaban el dolor de la ocultación. En mi interior. El conflicto rugía, era pecado amar así. La educación religiosa me perseguía. Susurrando culpas que no podía silenciar. Una vez. En misa. El sacerdote habló de tentaciones contra natura. Y sentí que me señalaba directamente. Lágrimas quemaban mis ojos mientras rezaba por fuerza. Pero, ¿fuerza para qué? ¿Para negar lo que sentía o para abrazarlo? Entonces. El desastre golpeó. Mi madre encontró una carta que Marina me había escrito. Llena de palabras tiernas y promesas. Entró en mi habitación como una furia.
El papel arrugado en su puño. ¿Qué es esto? Isabel. Has perdido la razón. Gritó. Su voz temblando de ira y miedo. Intenté explicar. Balbuceando que era amor verdadero. Pero ella me miró como si fuera una extraña. Esto no es amor. Es una enfermedad. Te curaremos. Hija mía. Por tu bien. Sus palabras me atravesaron como un cuchillo. ¿Enfermedad? El pánico me invadió, y si tenía razón. Y si mi amor por Marina era un error que podía corregirse. Esa noche. No dormí. Mi mente daba vueltas, el amor que sentía por Marina era puro. Pero la sociedad valenciana. Con sus fiestas religiosas y normas estrictas. Me juzgaba. Recordaba las historias de tías solteras que vivían en silencio. Ahogadas en secretos. ¿Sería ese mi destino? Marina me llamó. Preocupada. Pero colgué. Aterrorizada. No puedo arrastrarte a esto. Pensé. Aunque mi corazón se rompía. Al amanecer. Mi madre había tomado la decisión, me enviaría a un centro de tratamiento en las afueras de Valencia. Donde expertos prometían corregir orientaciones como la mía. El viaje al centro fue un calvario. En el coche. Mi madre sollozaba, lo hago por amor. Isabel. No quiero que sufras. Pero su amor se sentía como cadenas. Llegamos a un edificio austero. Rodeado de cipreses. Donde monjas y psicólogos esperaban. Aquí te ayudaremos a encontrar el camino recto. Dijo la directora. Una mujer de mirada fría. Me quitaron el teléfono. Mis pertenencias. Y me encerraron en una habitación blanca. El aislamiento comenzó. Y con él. El verdadero tormento. Sesiones diarias donde me repetían que mi atracción era un desvío. Un trauma infantil. Piensa en hombres. Isabel. Eso es natural. Insistían. Pero en mi mente. Solo veía a Marina. Su sonrisa. Y el dolor de haberla dejado atrás. Las noches eran lo peor. Acostada en la cama dura. Me preguntaba, ¿por qué Dios me hizo así si es pecado? Lágrimas silenciosas mojaban la almohada mientras recordaba nuestros besos. Intenté resistir. Pero el lavado de cerebro era sutil, lecturas bíblicas. Terapias de aversión con imágenes que me hacían sentir sucia. Madre. ¿Por qué me odias tanto? Gritaba en silencio. Ella me visitaba semanalmente. Con ojos hinchados. Repitiendo que era por mi salvación eterna. Pero su fe ciega me destruía. En esos momentos. El odio y el amor se entremezclaban en mi pecho. Un nudo imposible de desatar. Meses pasaron. Y empecé a dudar de mí misma. ¿Y si renunciaba a Marina por paz? La idea me aterrorizaba. Pero el agotamiento me empujaba. Una carta clandestina de Marina llegó, te espero. Mi amor. No dejes que te cambien. Eso me dio fuerza. Pero también miedo. ¿Qué futuro tendríamos en una España que, aunque progresista en leyes, aún albergaba prejuicios en familias como la mía? Valencia. Con sus fallas ardientes. Simbolizaba mi alma en llamas. Al final del primer año. Me declararon curada. Salí del centro. Hueca por dentro. Fingiendo normalidad.
Mi madre me abrazó. Aliviada, ahora puedes ser feliz. Hija. Pero la felicidad era una ilusión. Marina había desaparecido. O eso creí. El secreto de mi tratamiento se convirtió en una sombra que me perseguía, alimentando un rencor profundo hacia la mujer que me dio la vida. Regresé a Valencia como una extraña en mi propia piel. Las calles bullían con la vida que yo había perdido, parejas paseando por el Turia. Risas en las terrazas. Pero en mi interior, el vacío rugía. ¿Cómo puedo fingir que nada pasó? Me preguntaba cada mañana, mirándome al espejo y viendo a una impostora. Mi madre insistía en presentarme pretendientes. Jóvenes de buenas familias valencianas. Con sus trajes impecables y conversaciones superficiales. Este es Javier. Un buen partido. Decía. Y yo sonreía, ahogando el asco. Cada cita era una tortura, sus toques inocentes me recordaban lo que anhelaba. Lo que me habían robado. Marina ocupaba mis pensamientos como un fantasma. Intenté buscarla. Pero el miedo me paralizaba. ¿Y si me rechaza por haber cedido? Me torturaba. Rumores decían que se había mudado a Barcelona. Huyendo del dolor. En sueños. La veía llorando, Isabel. ¿Por qué me abandonaste? Despertaba sudando. Con el corazón en pedazos. El conflicto interno era feroz, amaba a mi madre por su devoción. Pero la odiaba por su ignorancia. Ella cree que me salvó. Pensaba. Pero su salvación me había matado por dentro. Un día. En la biblioteca de la universidad. La encontré. Marina. Más hermosa que nunca. Hojeando un libro de poesía. Nuestros ojos se cruzaron. Y el mundo se detuvo. Isabel. Murmuró. Su voz temblorosa. Corrí hacia ella. Pero me detuve, ¿qué derecho tengo? Nos sentamos en un rincón. Y las palabras fluyeron como un río desbordado. Me obligaron. Marina. Mi madre. El tratamiento. Lágrimas rodaban por sus mejillas. Lo sé. Amor. Intenté ayudarte. Pero me amenazaron. El shock me invadió, mi madre había intervenido también en su vida. La revelación fue un golpe. Marina contó cómo doña Carmen la había confrontado, acusándola de corromperme. Te dije que te alejaras. O arruinaría tu futuro. Le había dicho. Marina. Aterrorizada. Se fue. Pero nunca dejé de amarte. Confesó. En ese momento. El amor renació. Pero con él. La rabia. ¿Cómo pudo hacer eso? Gritaba mi mente. Nos abrazamos. Un abrazo que sanaba heridas. Pero el daño estaba hecho. Decidimos intentarlo de nuevo. En secreto. Pero el peso del pasado nos aplastaba. Los meses siguientes fueron un baile de emociones. Nos veíamos en apartamentos prestados. Susurrando promesas. Seremos libres algún día. Decía Marina. Pero yo dudaba. Mi madre notaba mi distancia, Isabel. Pareces distraída. ¿Estás bien? Mentía. Sonriendo, sí. Madre. Pero por dentro. El rencor crecía.
Recordaba las sesiones del centro, electroshock simulados. Oraciones forzadas. Eso no era amor. Era control. Me repetía. El conflicto con mi fe se intensificaba, podía reconciliar mi amor con Dios. En la Catedral de Valencia. Rezaba por respuestas. Pero solo hallaba silencio. Una noche. Marina y yo discutimos. Tenemos que confrontarla. Isabel. No podemos vivir así. Pero el miedo me atenazaba, ¿y si la pierdo para siempre? Ella insistió, ya la perdiste cuando te encerró. Sus palabras dolían. Pero eran verdad. El dilema me consumía, lealtad familiar versus autenticidad. En España. Con sus leyes progresistas. Podíamos casarnos. Pero en mi familia. Era herejía. Pensaba en las fallas. Donde se queman figuras para renacer, debía quemar mi pasado. Decidí hablar con mi madre. La confronté en nuestra casa. Con olor a paella. Madre. Lo que hiciste fue cruel. Ella palideció, lo hice por ti. Para salvar tu alma. Lágrimas brotaron, me destruiste. Gritamos. Palabras afiladas como espadas. Eres mi hija. No una. Desviada. El dolor me cegó, salí corriendo. Jurando no volver. Marina me consoló. Pero el abismo se ampliaba. Años pasaron en esa tensión. Marina y yo construimos una vida discreta. Trabajando en arte. Inspiradas por Gaudí y el modernismo valenciano. Pero el secreto nos carcomía. No puedo más. Le dije un día. Ella asintió, es hora de liberarte. La idea de demandar a mi madre surgió como un trueno, por daños emocionales. Por la terapia de conversión ilegal. En España. Tales prácticas eran prohibidas. Pero en el pasado. Se toleraban. Investigamos. Con abogados progresistas en Valencia. El proceso fue agonizante. Recopilar pruebas, registros del centro. Testigos. Mi mente revivía el horror, aislamiento. Manipulación. ¿Vale la pena? Me preguntaba. Pero el fuego de la justicia ardía. Marina me apoyaba, es por nosotras. Por otras como nosotras. El conflicto interno rugía, amaba a mi madre. Pero necesitaba cierre. En noches de insomnio. Dialogaba conmigo misma, ella actuó por miedo. Pero el miedo no justifica el daño. Finalmente. Presenté la demanda. El sobre en mis manos temblaba. Como al principio. Mi madre llamó. Histérica, ¿cómo puedes hacerme esto? Como tú me lo hiciste a mí. Respondí en silencio. El juicio se acercaba. Y con él. El clímax de nuestra tragedia familiar. El Tribunal de Valencia se convirtió en el escenario de mi alma expuesta. Sentada en el banquillo. Sentía los ojos de extraños perforándome. ¿Por qué llegar a esto? Me preguntaba. Pero el dolor acumulado me impulsaba. Mi madre. Al otro lado. Parecía envejecida 10 años, arrugas profundas. Manos temblorosas aferrando su crucifijo. Marina. En la audiencia. Me enviaba fuerza con su mirada. El juez inició, caso de Isabel contra Carmen por daños psicológicos derivados de terapia de conversión. Mi abogada comenzó, señora presidenta.
Mi clienta fue sometida a tratamientos inhumanos por su orientación sexual. Relaté mi historia. Voz quebrada, el encierro. Las sesiones. El lavado cerebral. Me robaron mi identidad. Dije. Lágrimas cayendo. En mi mente. Revivía el centro, habitaciones frías. Psicólogos insistiendo, elige ser normal. El odio hacia mí misma que implantaron aún latía. ¿Cómo recuperarme? Pensaba. La defensa de mi madre argumentó, actuó por amor maternal. Creyendo en su fe. Ella testificó. Sollozando, quería protegerla del pecado. Del rechazo social. ¿Sus palabras me hirieron pecado? Mi amor por Marina era lo más puro. El conflicto interno explotaba, empatizaba con su miedo. Arraigado en una Valencia conservadora. Pero su ceguera me enfurecía. Madre. ¿No ves que me mataste un poco cada día? Gritaba en silencio. Testigos desfilaron, expacientes del centro. Confirmando abusos. Uno dijo, nos trataban como enfermos. No como personas. Marina subió al estrado, vi cómo Isabel cambió. De vibrante a rota. Su voz temblaba. Y mi corazón se estrujaba. La amo. Y eso no es crimen. El público murmuraba, algunos asintieron. Otros fruncieron el ceño. En España posfranquista. El progreso chocaba con tradiciones. Pensaba en las procesiones de Semana Santa. Máscaras de devoción ocultando hipocresía. Durante el receso. Mi madre se acercó, Isabel. Detén esto. Somos familia. Su súplica me desgarró, ¿familia? Me traicionaste. Lágrimas mutuas. Pero el abismo persistía. En mi interior. El torbellino, perdón versus justicia. Puedo odiarla y amarla al mismo tiempo. Marina me abrazó después, estás siendo valiente. Pero la valentía dolía. El juicio se intensificó. Mi psiquiatra testificó, sufrí estrés postraumático. Depresión crónica por el tratamiento. Detalló noches de pesadillas. Donde revivía el aislamiento. El daño es irreversible en parte. Mi madre escuchaba. Pálida. Su abogada contraatacó, era legal entonces. Y motivado por preocupación genuina. Pero las leyes habían cambiado, la terapia de conversión era delito. Una revelación inesperada, documentos mostraban que mi madre había pagado extra por tratamientos intensivos. El shock me invadió, ¿tanto esfuerzo por curarme? Madre. ¿Valía la pena destruir a tu hija? Ella rompió en llanto, tenía miedo de perderte al infierno. Su fe. Anclada en catecismos valencianos. La cegaba. Empatizaba, creció en una era donde el amor como el mío era tabú. Pero mi rabia ardía, tu miedo me costó años de felicidad. Encierre. Mi abogada apeló, esto no es solo por Isabel. Sino por todas las víctimas de prejuicios. El juez deliberó. Esperando el veredicto. Mi mente vagaba, recuerdos de infancia. Mi madre cantándome nanas. ¿Puedo reconstruir eso? Marina susurró, sea lo que sea. Estamos juntas. Su apoyo era mi ancla. El veredicto culpable. Mi madre debía pagar indemnización y disculparse públicamente. El tribunal estalló en aplausos mixtos. Ella me miró. Rota, perdóname. Hija.
Lágrimas nos unieron en un abrazo torpe. El alivio se mezclaba con tristeza, justicia ganada. ¿Pero a qué precio? Postjuicio. El peso no desapareció. Medios valencianos cubrieron la historia: hija demanda a madre por terapia anti-gay. Algunos me llamaban heroína. Otros traidora. El conflicto interno persistía. ¿Había destruido a mi familia por ego? Marina me recordaba, por verdad. Intentamos reconciliarnos, cenas tensas, donde mi madre evitaba temas. Estoy aprendiendo. Isabel, decía, leyendo libros sobre diversidad. Pero un secreto salió: mi madre había sabido de mi orientación desde la adolescencia, ocultándolo hasta la carta. Quería ignorarlo. Confesó. La traición renovada me golpeó porque no me ayudaste entonces. Lágrimas. Acusaciones. Tenía miedo. Repetía. El perdón parecía imposible. Marina y yo planeamos casarnos. En una ceremonia simple en la playa. Invité a mi madre. Dubitativa. Ven. Por favor. Ella aceptó. Un paso titubeante. En la boda. Su presencia fue un milagro agridulce. Os bendigo, murmuró. Aunque su fe luchaba. El amor triunfaba. Pero cicatrices permanecían. Tras el juicio, Valencia parecía diferente: las torres de Serrano se erguían como testigos de mi batalla. Pero en mi pecho, el torbellino no cesaba. ¿He ganado realmente?, me preguntaba, caminando sola por el mercado central, donde olores a especias evocaban memorias familiares rotas. Mi madre, ahora una sombra de sí misma, vivía en aislamiento, rechazada por algunos parientes conservadores. Lo merecía, pensaba con rabia. Pero la culpa me carcomía: era mi madre, la que me crió con sacrificios. Marina notaba mi turbulencia. Isabel, el perdón no es olvido. Es liberación. Sus palabras resonaban. Pero el rencor era un veneno lento. Soñaba con el centro, despertando gritando. Terapia ayudaba. Pero el daño profundo persistía. Madre, ¿por qué no pudiste amarme como soy? Dialogaba en silencio. Intenté acercarme: visitas esporádicas, conversaciones superficiales sobre el tiempo o las fallas. Ella evitaba el tema. Pero sus ojos suplicaban. Una crisis golpeó: mi madre enfermó. Un corazón debilitado por estrés. En el hospital. Junto a su cama. El pánico me invadió. ¿Y si la pierdo sin resolver? Marina me acompañó: háblale desde el corazón. Lo hice: madre. Te amo. Pero me heriste profundamente. Ella lloró: lo sé. Hija. Mi fe me cegó. Pero el amor maternal es eterno. Sus palabras abrieron una grieta: empatizaba con su lucha interna. Criada en una España franquista donde la diferencia era pecado. La recuperación fue lenta, pero transformadora. Compartimos historias: su juventud, amores prohibidos que reprimió. Tal vez proyecté mis miedos en ti, confesó. El shock: mi madre había sentido algo similar. No lo admití nunca, dijo. La revelación humanizaba su traición: no maldad, sino miedo heredado.
Mi conflicto se profundizaba, perdón versus resentimiento. Todos somos víctimas de nuestro tiempo. Pensaba. Marina y yo adoptamos una rutina, paseos por la Albufera, donde el atardecer pintaba el agua de oro. Pero tensiones surgían, Isabel. ¿Estás obsesionada con el pasado? ¿Discutimos, obsesionada? Me robaron años. Ella replicaba, pero ahora somos libres. El amor nos unía. Pero cicatrices amenazaban. Una noche. Confesé, temo que el daño me cambie. Ella me abrazó, juntas lo superaremos. Un giro inesperado, mi madre se unió a un grupo de apoyo para padres de hijos LGBTQI en Valencia. Quiero entender. Me dijo. Asistí con ella, historias similares. Lágrimas compartidas. Verla vulnerable me conmovió. Madre. Esto es valiente. Ella sonrió débilmente por ti. Hija. El puente se construía. Ladrillo a ladrillo. Pero el pasado resurgió, un exterapeuta del centro contactó. Pidiendo perdón. Fui parte del sistema equivocado. Su arrepentimiento avivó mi ira, ¿perdón? Arruinaste vidas. Lo confronté por gente como tú. Sufrí. Él lloró, era ignorante. El encuentro me liberó un poco. Pero el dolor persistía. Marina propuso un viaje a Granada. Para sanar. En la Alhambra. Bajo arcos moriscos. Reflexioné, España. Mezcla de culturas. Simbolizaba tolerancia. Debo soltar el rencor. Decidí. De vuelta. Invité a mi madre a cena. Conversamos honestamente, madre. Necesito tiempo. Pero te quiero. Ella asintió, yo también. Isabel. Y acepto tu amor con Marina. La reconciliación fue gradual. Celebramos Navidad juntas. Por primera vez en años. Regalos simbólicos, un libro sobre diversidad para ella. Un rosario para mí. Risas tímidas. Pero genuinas. En mi interior. La paz brotaba, el amor familiar. Resilient como los olivos valencianos. Sin embargo, un secreto final emergió, mi madre había donado la indemnización a asociaciones LGBTQI. Para reparar el daño. Explicó. Lágrimas de gratitud, gracias. Madre. El círculo se cerraba. Pero no sin cicatrices. Marina y yo planeamos una familia, adopción. Sueños de niños riendo en nuestra casa. Seremos mejores padres. Dijimos. El futuro brillaba. Teñido de lecciones amargas. Años después. En una Valencia renovada. Miro atrás con un corazón cicatrizado pero entero. El juicio fue el catalizador. Pero el verdadero clímax fue el perdón interno. ¿Valió la pena el dolor? Me pregunto. Pero sé que sí, me reclamé a mí misma. Mi madre. Ahora abuela adoptiva. Juega con nuestro hijo en el parque del Turia. Sus ojos. Antes fríos. Irradian calidez. Marina sonríe a mi lado, mira lo que hemos construido. El camino fue tortuoso. Tras la reconciliación. Crisis resurgieron, discusiones sobre fe. Donde mi madre insistía en misas. No obligues. Madre. Decía.
Ella cedía, entiendo. Mi conflicto, integrar mi identidad con raíces culturales. En fiestas como las fallas. Quemábamos simbólicamente prejuicios. Renaciendo. Un día. Mi madre confesó el secreto más profundo, en su juventud. Amó a una mujer. Pero lo reprimió por sociedad. Por eso temí por ti. Dijo. El shock me unió a ella, compartíamos sombras. Madre. Pudimos haber sido aliadas. Lágrimas sellaron un pacto, no más secretos. Marina y yo nos casamos en una ceremonia íntima. Con mi madre como testigo. Os deseo felicidad eterna. Dijo. Voz temblorosa. El amor triunfó. Humano y resiliente. Hoy. Abogo por derechos en Valencia. Contando mi historia para prevenir daños. Mi madre se une, aprendí tarde. Pero aprendí. El cierre es personal, en su lecho de muerte. Años después. Susurró, perdóname todo. Ya lo hice. Madre. Su partida dolió. Pero dejó paz. El legado, un mundo donde el amor no se cura, sino celebra. En mi corazón. Gratitud por el viaje. Por Marina. Por la redención.